Tallinnas on 10 kogukonnaaeda ja ligi 350 aednikku. Ühe uue kogukonnaaia rajamiseks on hea leida seltsilised, et siis üheskoos pöörduda edasisteks juhisteks nii ametliku osa täitmisel kui aia rajamisel Maria Terlõši poole. Mis kastid kuhu, kuidas paigutada päikse suhtes, kuidas vett saada, kas tahate kaste ise ehitada või kuidagi tellida neid, sõltub sellest, mida kasvatada tahatakse. Infot leiab ka Facebooki grupist Söödav linn ning mõistagi pajatavad oma kogemusi aednikud ise. Eelmine aasta meil kõigepealt olid redised, suur kogus tilli, till läks meil ootamatult hästi kasvama, seda jagus jätkub veel siiani külmikus. Siis meil oli natukene ka sibulaid ja sellised lihtsaid asjad, me olime täiesti algajad aednikud alles. Eelmine aasta on see, et selle sama meeter korda meeter peenrapelt me saime oma aastase tilli varukätte. Me saime seal 3,7 kilo porgandit, noh, see nüüd küll aastane varu ei ole, aga noh, tegelikult saab ikkagi isegi meeter korda meeter peenar tegelikult toob täiesti palju taimi sisse. Olete plaani võtnud kasvatada ka midagi sellist, mis suuremat kannatust ja väljakutset eeldab? Me just täna pidasime plaani, et mis nüüd sel aastal siia peenrasse panna, et võib-olla piparmünti või midagi taolist, mida tee sisse kannataks panna. Katrin abikaasa Jaanek kinnitab, et tegelikult on tema pere agaraim aednik. Mina olen tegelikult see hommikuse märkaja. Mina olen selline tegelikult, kes ärkab koos päikesega. Ja me elame sellel kõrgemal korrusel. Ja noh, päikemel tõuseb nii umbes viie paiku, siis ma olen üleval, siis ma ei taha toas niheleda, siis ma tulen siia alla, vaatan, mis siin toimub. Natukene, noh, praegu ei ole kohvitassi kaasa võtnud, aga noh, ma ei tuleks väga hea juua omaette hommiku kohvinööde vaikselt. Eelmisel aastal koos elukaaslasega rohenäpu ametisse sukeldunud Stepan vaimustus tegevusest sedavõrd, et ei suutnud alanud hooaega kuidagi ära oodata. No mina olen tarkvara arendaja ja ma hästi istuva sellise staatilise eluviisiga, nii et igati mõnus on lihtsalt pärast tööd tulla siia kas või korraks natukene sellist aiatööd teha ja rohkem väljas olla üldse, rohkem niimoodi loodusega koos olla. Ja üldiselt ka ma olen kasvanud kogu aeg, ma olen elanud perega linnades ja sellist nagu suurt aiamaad ei olegi meil kunagi olnud. Ja hästi mõnus on praegu, et on oma oad, saab neid täitsa süüa ja ise kasvatatud. Kogukonnaaiad kutsuvad imetlema ja osalema, kus juures reegel 2 + 2 kehtib ka seal.